Ti napalabas, nakuna ni Kulig-o ken ni Akliw nga agpalamiisda pay laeng. Ngem kanayon latta ti panaginsayoda iti pannakiranget. Tapno inton sumaruno a rumautda idiay Sinamar, ket siguradon nga abakenda ida. Ken masakopdan ti Sinamar nga uray pay mano a tawen ti palabsenda sakbay a rumautda. Iti sabali a bangir, pinagsublin ni Manayon kadagiti babbalayda dagiti kakalugaranda a napan nagindeg idiay bantay, gapu ta awanen ti nasken a pagbutngenda. Nupay kasta, binilinna latta ida a saanda a basta rummuar iti dakkel a ridaw ti Sinamar, ken nasken laeng nga agsiput ken agridamda amin, ta amangan no adda latta kabusor a makastrek iti lugarda. Kabayatanna, kuna ni Manayon a mapan idiay saguday tapno ammoenna ti plano da Kulig-o. Ngem nakuna ni Siampak a kuyogenna daytoy. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Umayak met, Pangulo. Saan a mabalin nga agmaymaysaka a mapan idiay saguday. Ngem Siampak. Diak itulok nga agmaymaysaka, Pangulo. Siampak. Isu nga umayak met. Duata a mapan, Pangulo. Sige. No dayta ti kunam, mapanta ngarud. Kaano, Pangulo? Saan pay nga ita. Ta nasken a planuenta a naimbag ti amin. Sige, Pangulo. Nagadu manen ti immulam. Nagbiitka a nagmula. Wen, kaanakan. Ammom met a dayta ti paglaingak, ti agmula. Wen ngarud, Uncle. Sa ket saan a napudot ti imam nga agmula. Isu nga amin nga imulam, agtubo. Wen, Linaya. Ala, bay-anyo. Siakton ti mangsibog, Uncle. Saan a bale, ta asideg met laeng ti ubbog a pangalak iti pagsibogko. Kabaelak met ti agsibog, a. Tulonganka, Uncle. Ay, ket ala, a. Makaammoka ngarud, kaanakan. Ammom, nagagetka a balasang. Ket nagasatto ti lalaki a makaginnasatmo. Ania? Wen, kaanakan. Gapu ta nagaget ken nasayaatka a balasang. Kumusta ti kaanakan, Manong? Nakaturog idi inubbak itay. Impaiddakon dita kalapaw. Saan kadi met laeng a nagsangsangit? Saan met. Nakaarakop latta kaniak. Wen a, kailiwnaka ngamin. Agasem met ngamin, ta kasla awan panawanmo kenkuana idi. Saanka koma a masair iti imbagak, Manong? Saan, adingko. Ta pudno met. Ngem, saanen a maulit. Ikagumaak nga adda orasko itan iti anakko. Manong. Ket agyamanak unay kadakayo ken Uncle Bangsalan, adingko. Ta no awankayo, awan koma met ti katulongak iti anakko. Wen, Manong, addakami latta a kanayon para iti kaanakak nga agingga iti panagdakkelna. Sinapulmo kadi idi ni Kunday kalpasan ti isasalogmo idi idiay bantay, kaanakan? Mano metten a bulan ti napalabas? Wen, Uncle. Sinapulko. Ngem diak nasapulan. Agpapan kada Nana Singban ken Tata Kiwing. Diak ida nasapulan. Ket saan kadi a napunas iti panunotmo a sibibiag ni Gunday? Nalabit a pudno a natayen ni Gunday, Uncle. Manayon. Gapu ta no sibibiag, nagpakita koman kaniak. Impakaammona koma a sibibiag. Adda kadi gapuna tapno ipakaammona kenka a sibibiag pay no bilang laeng? Wen, Uncle Bangsalan. Adda. Ngamin, ay-ayatennak pay laeng ni Gunday. Kaanakan. Wen, Uncle. Ken nasingedkami iti tunggal maysa. Apay? pay kaanakan. Ay-ayatem kadi pay ni Gunday? Wen, Uncle. Ay, anian, kaanakan. Naminduakan a gayam. Ngem napaidam kenka ti gundaway. Gapu ta agpadada a pimmusay. Ket ni Kulig-o ti makagapu iti amin. Isu ti makagapu no apay a pimmusayda. Wen, Uncle Bangsalan, ni Kulig-o, isu a nasken a bayadanna dagitoy nga inaramidna. Ania ti kayatmo a sawen, kaanakan? Inkarik idi iti bagik a balsek ni Kulig-o, Uncle. Ngem agingga ita, ket diak pay naaramid. Manayon, lipatemon ti agibales. Saanmon a panunoten dayta. Ti panunotem ketdi, ket no kasano a mapasayaatmo ti sinaman. Uncle Bangsalan. Ken no kasano a mapadakkelmo ti apoko iti nasayaat a kababalin. Uncle. Baybay-amon ti agibales, kaanakan. Saan a bale, ta nagtalna itan ti saguday. Ken panagkunak, saandan a rauten ti sinaman. Ania? Sabali ti panunot ni Kulig-o, Uncle Bangsalan, gapu ta baliktad. Kaanakan. Isu a nasken a nakasagana latta ti sinamar iti kanito nga adda dakes a panggepda. Wen, pudno ta kunam, kaanakan. Isu nga ala, kanayonkayo latta nga agbantay ditoy sinaman tapno saanda basta makastrek. Wen, Uncle. Ala ngarud, rabii unayen. Sumrekkan iti kalapawyo, ta innak metten iti kalapawko. Wen, Uncle. Ket agyamanak kadagiti balakadmo kaniak. Sige, umunakayon. Ta iddepek pay ti pagin-inuttuanta. Naimbag nga agsapam, Siampak. Adtoy ti tsaa a para kenka. Oh, agyamanak, Linaya. Agtugtugawka laeng dita, kabayatan ti panagtsaam, ta aglutoak. Tulongankan. Saanen. Siak ti babai, ket siak ti rumbeng nga agluto. Tulonganka ngarud. Apay, dakes kadi no tulonganka? Ania? O ala, makaammoka ngarud. Linaya. O. Apay a kitkitaennak a kasta? Ngamin, ad-adda a pumintaska no kasta nga agkatkatawaka. Ania? Ita laeng a nangngegko ti katawam, Linaya. Ha? Kasta koma a kanayon. Daytay agkatkatawaka. Ha? Ngamin, maay-ayoak a mangkitkita kenka no agkatkatawaka. Ala ketdin, tulongannak nga agluto. No apay ngamin a nakasapsapa pay laeng ket immaykan. Wen a, ta kayatka a makita. Kasla ngamin iti panagriknak, ket nagbayag a dika nakita. Nga uray 3 laeng nga oras ti mapalabas. Ania? Ala ngaruden, Siampak. Kalpasan ti panagtsaam, inka sumakdo iti danum, ta agsaangta iti innapoy. Innak koma sumakdo itay ngem apag-isu met a dimtengka. O sige, ibusek la toy tsaak. Kayatka a makasarita, Siampak. Apay kadi, Uncle Bangsalan? Uncle itan ti awagmo kaniak. Idi ket tata. Oh? Kua, tata. Awan met ketdi ti dakesna no uncle ti awagmo kaniak, Siampak. Kua. Wen, uncle. Adda la damagek kenka, Siampak. Ania dayta, uncle? Ay-ayatem kadi ni Linaya a kaanakak? Ha? Wen, Uncle. Nakadkadlaw nga agayatka iti kaanakak. Ngem kayatko laeng a penken kenka. Oh, saandak kadi a kayat para ken ni Linaya, Uncle Bangsalan? Ne, apay ketdin a saan? Nasayaatka met a baro. Agyamanak, Uncle. Ngem, adda kadi nagkinnaawatanyo? Saanko pay a nayebkas ti panagayatko kenkuana, Uncle. Ania? Ne, apay ngay? Diak maitured nga ibaga, Uncle. Ania? Ngem ala, ti napateg ket mayat ti linnangenyo. Addanto latta gundaway a mayebkasmo ti riknam iti kaanakak, Siampak. Uncle. Ket aywanamto koma a naimbag ti kaanakak, a? Wen, Uncle. Ikarik dayta. Uncle, kayatko koma a baliwan ti kalapawtayo. Kayatko a padakkelen. Ta maymayat met laeng no addatayo amin iti maysa a pagtaengan. Sige, kaanakan. Awan met ti dakesna dayta. Mangaramidtayo iti dakdakkel a pagyanantayo. Wen a. Ket sika ti makaammo, kaanakan. Saan a bale, ta adda met da Siampak a tumulong kaniak. Wen, kaanakan. Sika ti makaammo. Ket kaano a mangrugikayo a mangipatakder iti dakkel a balaytayo? Saan pay nga ita, Uncle. Ta nasken a kasaritak pay dagiti mayat a tumulong kaniak. Siampak, inton rabii, matuloyta iti panggepko. Oh. Isu nga agsaganata, ta agpasago dayta. Wen, Pangulo. Ket isardengtayo pay laeng ti aginsayo, tapno makainanata a naimbag. Wen, Pangulo. Saggaysata iti kabalio, Siampak. Agkabaliota tapno mabibiit. Wen, Pangulo. Mangiruarka iti kabalio tapno nakasaganan inton rummuarta ditoy Sinamar. Wen, Pangulo. Sadino kadi ti pagnaanta? Idiay kadi nagbeddengan? Saan. Magnata iti uma ni Ina Dammay. Apag-isunto a rabii no makadanonta idiay sagutay. Sadino ti papananyo ken ni Manong? Apay nga adda ti dua a kabalio? Adda la ti sarungkaranmi idiay kabisera, Linaya. Mabalin kadi ti sumurot? Ha? Adda ngamin gatangek idiay kabisera. Kua. Saan a mismo nga idiay kabisera ti papananmi, Linaya. Agsasaoka kadi iti pudno, Siampak? Ibagak man laengen ti pudno. Mapankami idiay saguday. Ania? Inkam agispia. Ha? Saan a mabalin a mapankayo idiay saguday. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Gapu ta rabiinton no addakamin idiay. Inkam la ammoen no ania ti planoda. Ngem. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Agpadakami a nasiglat ken ni Pangulo Manayon. Isu nga awan ti nasken a pagdanagam. Ala, dakayo ngarud ti makaammo. Ngem agan-annadkayo koma. Diyo ipalubos nga addanto dakes a mapasamak kadakayo. Wen, Linaya. Naparten ti tallo a kalding, Pangulo Kulig-o. Ken nakasagana metten ti arak ti ubas. Nasayaat no kasta, Akliw. Ta talaga a kayatko ti agpulutan iti karne ti kalding. Wen, Pangulo. Ket ilutoda pay. Apag-isunto no madamdama. Sige. Ibagam a kaimasenda ti panaglutoda. Wen, Pangulo. Uminumtayo iti arak ken agpulutantayo. Ta ita pay laeng, rambakantayon ti balligitayo. Ania a balligi, Pangulo? Ti balligitayo a mangbales iti Sinamar. Wen, Pangulo. Sige, agrambaktayo. Agyamanak ta nagranata manen ditoy tanem ni Gunday, Singban. Nagparikna ngamin kaniak nga umayka. Isu a nagbalonak iti makan. Adda tinapay a balonko. Singban. Ket kumusta ni Tamar nga apota, Manang Dammay? Nasalun-at latta met, Singban. Ngamin, maay-aywanan a naimbag. Nangruna ta adda da kabsat Aaron a katulongak a mangay-aywan iti apota. Nasayaatda a tao. Pudno dayta, Singban. Agingga ita, saanko pay a nakita ti pagnanaedam. Mabalin kadi nga isurotnak tapno makitak ti pagnanaedam? Sige. Saan a parikut dayta. Isurotka inton aggaputa ditoy. Ditoy ti pagnanaedak, Manang Dammay. Adda dagiti kakaduak ditoy a padak met laeng a mangngagas. Ngem awanda ita. Gapu ta napanda nagagas dita kabangibang a lugar. Kasta kadi? Singban, saanka kadin a simmarungkar idiay saguday? Saanen, sipud napuoran ti kalapawko. Ha? Pinuoranda ti kalapawko a kas iti inaramidda iti kalapawmo. Ania? Wen, Manang Dammay. Idi saandakayo a masapulan da Kulig-o, pinuorannan ti kalapawmo. Kasta met ti inaramidna iti kalapawko. Anian? Ket dayta ti rason no apay a saanakon nga agsubli idiay saguday. Ta ammok nga agpeggad ti biagko. Wen, Singban, awanen ti nasken a subliam pay idiay saguday, nga uray pay idiayka a nayanak, ken idiaykan a bimmaket. Nakalidliday man a panawantayo ti saguday, ngem no agtalinaedtayo idiay, agpeggad met ti biagtayo. Pudno ta kunam. Ket ni Lakay Kiweng, sadino ngata metten ti ayanna? Sipud pimmusay ni Gunday, saankamin a nagkitkita, Manang Dammay. Ket nalabit a napan metten iti sabali a lugar. Ay. Manang Dammay, aywanam a naimbag ti salun-atmo tapno umat-atiddog pay ti biagmo. Iti kasta, maaywanam a naimbag ti apota. Wen, Singban, kasta ti aramidek. Nalemmeng daytoy a disso, Siampak. Isu nga awan ti basta makakita iti kabaliota. Pangulo. Panawanta dagiti kabaliota ditoy. Ket subliantanto met laeng inton agpasinamarta. Sige, Pangulo. Ala, umaykan. Agturongtan iti uma ni Ina Dammay. Wen, Pangulo. Ammokon daytoy a dalan. Kabisadokon. Medyo nasipnget. Ngem makitata latta ti dalan. Wen, Pangulo. Siampak. Adda masabatta a tao. Asino dayta a tao? Rabrabiin. Asino ti tao a masabat da Manayon ken Siampak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ti napalabas, nagrana manen da Baket Dammay ken Baket Singban idiay nakaitaneman ni Gunday, ket nalagipda idiay saguday. Nalagip ni Baket Dammay ni Lakay Kiwing, ket nakuna ni Baket Singban a sipud idi pimmusay ni Gunday, ket saandan a nagkita pay. Kabayatanna, iti rabii, iti dalan da Manayon ken Siampak nga agturong idiay uma ni Baket Dammay, masdaawda gapu ta rabiin ngem adda masabatda a tao. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ammokon daytoy a dalan. Kabisadokon. Medyo nasipnget, ngem makitata latta ti dalan. Wen, Pangulo. Siampak, adda masabatta a tao. Oh, asino dayta a tao? Rabiin ngem adda ditoy. Saannata a nadlaw. Aglingedta. Adda ita. Asidegen ditoy ayanta. Asino ngata dayta? Ha? Nagsardeng iti batokta. Amangan no kabusor. Saanak a dakes a tao. Saandak koma a pangaramidan iti dakes. Ammok nga addakayo dita a naglemmeng. Ni Tata Kiwing. Ni Tata Kiwing? Umaykan, Siampak. Agpakitata kenkuana. Tata Kiwing! Ha? Pangulo Manayon? Wen, siak ngarud, Tata Kiwing. Ania ti ar-aramidenyo ditoy? Sika, Tata. Ania ti ar-aramidem ditoy iti kastoy a rabii? Napanak nangala iti ramut nga agas. Idiay bantay laeng ti saguday ti pakaalaak iti kasdiay a ramut. Napanka idiay saguday, Tata? Wen, Pangulo. Ngem awan ti nakadlaw kaniak. Gapu ta parbangon idi addaak idiay bantay. Ket rabiin a simmalogak. Tata Kiwing. Ket dakayo, Pangulo, apay nga addakayo ditoy? Agispiakami, Tata. Ania? Tata, natalna itan ti sinamar. Gapu ta saanen a rimmaut pay ti saguday. Ngem kayatko a maammoan ti planoda. Sige, Pangulo. Mapankayo latta. Ngem agannadkayo. Wen, Tata Kiwing. Ala ngarud, Pangulo. Innakon, ta adayo pay ti papanak. Mabiit laeng, Tata. Adda kadi pay ibagam, Pangulo? Mano metten a bulan a saanka a napnapan idiay sinamar. Ngem adda idiay ti pamiliam. Amangan no madandanagandan kenka. Ammoda latta nga agag-agasak. Ngem saan a bale. Addanto gundaway a mapanak idiay sinamar. Tata Kiwing. Natalged ti riknak. Ta ammok a saanda a maan-ano idiay sinamar. Tata. Adu ngamin dagiti tattao nga agkasapulan iti panagagasko, Pangulo. Sige, Tata. Ket maawatak. Tata, maudi a saludsodko. Ania dayta, Pangulo? Sadino a banda idiay saguday ti nakaitaneman ni Gunday? Ha? Kua, ladingitek, ta diak ammo, Pangulo. Ania? Diak ammo, Pangulo. Ni Singban ti makaammo iti dayta. Ta isu ti napan nangitanem idi. Ania? Ala, Pangulo, innakon, agan-annadkayo iti ipapanyo idiay saguday. Mayat ti aginudo ditoy paraangan. Mayat ti aginudo ita ditoy paraangan. Naimas ti arak ti ubas. Naimas ti arak ti ubas. Pangulo, natungpaka metten. Akliw. Pangulo. Iyasidegmo kaniak ti rupam. Ha? Apay, Pangulo? Agtungpalka kadi wenno saan? Wen, wen, Pangulo. Oh, adda ita, Pangulo. Annayko! Rimmuarsa met ti akinkannigit a matak. Nagkuna kenka a tungpaennaka. Tultuladenka laeng met, Pangulo. Gapu ta naragsakka. Ngem uray ti panangtungpam kaniak, ket natuladko. Ala! Bukbukam pay ti tasak iti arak. Ta uminumak pay. Agragsaktayo. Wen, Pangulo! Apay nga addaka pay laeng ditoy paraangan ket rabiin, Linaya, kaanakan? Saanak a makaturog, Uncle. Ket ti apok ngay, nakaturog kadin? Itay pay, Uncle. Sabagay, uray siak, diak met makaturog, isu a rimmuarak. Pampanunotek ngamin da Manong Manayon ken Siampak. Uray siak, Linaya. Isuda met ti pampanunotek. Ammok a saanda a maisagmak. Ngem madanaganak latta. Linaya, kaanakan. Kasla kayatko ida a suroten, Uncle. Ania? Saan a mabalin ti kasta a pampanunotem. Amangan no makapungtot kenka da Manayon ken Siampak. Uncle. Urayenta latta idan. Ket sapay la koma ta awan ti dakes a mapasamak kadakuada. Sapay la koma, Uncle. Kabsat Aaron, mano metten a bulan ti kaaddami iti apok ditoy ayanyo? Ket apay aya, masikoranka kadin ditoy? Kayatmon ti mapan idiay saguday? Saan, Kabsat Aaron. Iti kaanoman, saankami nga agsubli idiay saguday. No la ket ta maanusam ditoy, di agyankayo latta ditoy. Naim-imbag ditoy ta natalgedkayo. Wen, Kabsat Aaron, dayta ti pagyamanak. Dayta laeng ta mabainakon. Ngamin, nainayonkamin a pakpakanenyo. Ania? Apay a kasta ti pampanunotem? Imbagak metten kenka nga imbilangdakayon a kas paset ti pamiliami. Agyamanak, Kabsat Aaron. Apay, adda kadin nakasairam ditoy? Awan. Nasingpet ti asawam, agraman dagiti annakyo. Awan ti makunak kadakuada. Ngem mabainak ngamin, Kabsat Aaron. Awan ti rumbeng a pagbainam, gapu ta imbilangdakayon a kas paset ti pamiliami. Dayta ti tandaanam. Daydiay, Siampak. Adda apuy iti daydiay a banda. Umasidegta idiay. Wen, Pangulo. Ngem, ania ti ar-aramidenda dita? Umasidegta. Ngem agsiputka latta. Amangan no adda makadlaw kadata. Wen, Pangulo. Ay, nabannogak. Mariknak ti bannogko. Gapu ta dayta la magmagna ti ar-aramidek. Nagduduma a disso ti pagturturongak tapno agagas ken agilot. Ngem saan a bale, ta makatultulongak met iti padak a tao. Ne, adda tao. Lakay Kiweng. Wen, siak. Ala, sumrekka, Lakay Kiweng. Kasta, mapan agispia da Pangulo Manayon. Wen, kasta ti kunada. Ay. Kayatda la kano a maammuan no ania ti plano ni Kulig-o. Sabagay, nasayaat met a tapno masaganaanda no bilang ta rumaut da Kulig-o. Wen gayam, ibatik ti kagudua iti naalak a ramut ti kayo, Singban, tapno saankan a marigatan a mapan agsapsapul pay. Ay, agyamanak, Kiweng. Nasamay dagiti naalak a ramut a paraagas. Wen, ket agyamanak no kasta. Ket dagiti bulbulong nga agas a pagpaadu iti dara, adda kadi pay laeng? Wen, adu pay. Gapu ta napanak met nagbirbirok. Ala ngarud, ibatik kenkan dagiti dadduma a ramut ti kayo, ta innak metten aginana. Agyamanak manen, Lakay Kiweng. Siampak, kas mapaliiwta, agiinumta. Wen, Pangulo. Nalawag a makita ti ar-aramidenda babaen iti raniag ti apuy nga adda iti tengngada. Wen, Pangulo. Ala, Siampak, umasidegta pay tapno nalawag a mangngegta ti pagsasaritaanda. Sige, Pangulo. Asidegtan kadakuada, Siampak. Wen, Pangulo. Kasla adda banag a pakaragsakanda unay. Sige, agragsaktayo, kakadua. Kas panagrambaktayo. Gapu ta iti mabiit, rautentayo ti sinamal, ha? Ania? Oh. Ita pay laeng, agrambaktayo. Isu nga uminumtayo latta. Adu ti tapoy ken arak ti ubas. Siampak, pumanawtan ditoy. Pangulo, panaenta ni Kulig-o. Ania? Manipud ditoy ayanta, sigurado a mapuntaanta ni Kulig-o. Saan, Siampak. Saanta nga agdarasudos. Ala, intan. Addanto latta aldaw ni Kulig-o. Ngem, Pangulo. Aginayadta a pumanaw ditoy. Ket agsiputta a naimbag. Ta amangan no adda makadlaw nga addata ditoy. O ania, Pangulo? Bukbukak kadi pay ti arak ti ubas dayta tasam? Wen, Akliw. Bukbukam latta. No makitam a naibuskon ti arak iti basok, bukbukam a dagus. Wen, Pangulo. Kasta, Akliw. Oh. Punuem. Adda itan, Pangulo. Ala, uminumtayo latta. No kayatmo, Pangulo, dita ngiwatmo a mismo ti pangibukbukak iti arak. Ania? Wen a, tapno diretson, Pangulo. Dimo dadaelen daytoy a gundaway, Akliw. Ha? Amangan no tungpaenka iti nakapigpigsa. Wen, Pangulo. Sige lang, kakadua. Uminumkayo. Agpulutantayo. Adu ti pinartiyo a kalding. Isu a sige, agrennekkayo. Pangulo. Kasla makitkitakon, Akliw. Ania, Pangulo? Ti balligitayo. Annayko! Kunak a dimo dadaelen daytoy a rabii, ta amangan no isarabasabko dayta rupam iti apuy. Annayko, Pangulo! Nagsakit met ti tungpam. Gapu ta tultuladennak manen. Naragsakak ngarud met, Pangulo. Oh. Apay, sika laeng aya ti ammona ti agkatawa. Ania? Tungpaka la tungpa. Makapasuron. Annayko! Nagsakit! Addatan ditoy ayan dagiti kabaliota, Siampak? Wen, Pangulo. Agdiretsota kadin idiay Sinamar? Wen, nasken a makadanonta a dagus idiay Sinamar. Ta planuenta ti amin. Pangulo. Nasken a maunaantayo ti saguday. Ania ti kayatmo a sawen, Pangulo? Saantayon nga urayen a rumaut ti saguday. No di ket datayon ti rumaut. Ania? Ala, sakayantan ti kabaliota, ta mapantan, Siampak. O, adtoy ti tsaayo, Manong Manayon, Siampak. Agyamankami, Linaya. Agyamankami, adingko. Mabalin kadi nga agdamagak maipapan iti pagnayo idi kalman? Linaya. Natakuatanmi a rumaut manen ti saguday. Ania? Dayta ti nangngegmi. Ket mismo a ni Kulig-o ti nangibaga iti dayta, Linaya. Saan kadi pay laeng a nadidigra? No kasta, nasken a sumang-at idiay bantay dagiti kakalugaran. Saanen a nasken, Linaya. Ha? Gapu ta dakamin a mismo ti rumaut. Ania? Wen, dakamin ti rumaut. Dakamin ti rumaut tapno awan ti uray asinoman a kalugaran a madangran, Linaya. Siampak. Isu a nasken nga agsaganatayo a naimbag. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!